Sal kisa swkang TRBT ni chairman bai malaimani TSF rok malaiwi bono deputation yapharlaikha. Sanmung wngkha TRBT ni phaisingtwi TET, STGT, PGT amchukmung naharjagwi tongo. TET amchukmungo Kokborok tongo, PGT o bo Kokborok tongo, phiyaba STGT o Kokborok kwrwi. Haini bagwi STGT o bo Kokborok include khlainani khichunnani sanmung sanwi deputation yapharlaimani TRBT chairman no TSF. Aboni yagulo tini August talni puila salmari phasa rwng tang bedekni montri Kishore Barman bai malaiwi STGT o Kokborok subject include khlainani tei rwng swrwngnairokni juda juda jwngjal yakak rwnani rok twiwi kok salaikha. Aro thang manjagwi kha TSF ni General Secretary Hamulu Jamatia. Chwng tini TSF ni wngwi chwng chini Minister of Higher Education Kishore Barman bai malai phaimani. Chini town committee rok borok miyaphoro chwngno sahogwi tei je teacher recruitment je exam rwnai rok bai chwng malaigwi miyaphoro bo chairman bai malai. Chwng tini minister bai obono salai phaikha je teacher recruitment process o je wng tongmani aro jaga Kokborok syllabus kwrwi hinwi chwng khnama bai chwng tini minister no appeal khaikha. So that bwskangni salo tei wngkha hwnkhe ba o bwskangni exam ni singno borokno include khaiwi Kokborok syllabus rwmani. Amo simi ya chini je MBB university o masters o Kokborok subject department amo bo add khaina bai chwng bono appeal khaikha. Tei je MBB o je thangnai o recruitment wngwi tongmani amono bo chwng bo bai kok sakha. Hinkhe amo to process wngjak hinwi bono sakha. So chwng hopeful tongo. Amo simi ya chwng Aurobindo College aro bo je infrastructure rok je seat belai no limited wng tongmani amono bo chwng sakha, bo sakha definitely amo to nainai and aro jaga bo Kokborok department add khlaina bai chwng appeal khaikha. Tei kaisa hinkhe Tripura University o bo chwng thangnai rogo bo chwng khnakha je belai no Kokborok o limited seat 60 hai khe 50 rok hinwi chwng khnago. Tei buini hwnkhe to 90 plus rok, 100 rok. Boni bai chwng bono appeal khaikha. O matter rokno bo naigwi so that chini borok rok nijini kokno no ma pore thung hinwi chwng je jaga jaga o je college o je Kokborok department kwrwi aro jaga no rojak thung hinwi chwng boni thani chwng tini appeal khai phaimani wngkha. Bo khe tamo respond rikha? Bo kaham sakha, tani hwnmale bo bo muchugo chini language promote wngthung, and bo chini sai swkangno bo bo Aurobindo rokni issue khnajak hinwi khnajak. Tei bo samani khe omono, bono saphai khe se sinai hi sama ba bono chwng appeal khaikha. And kha khaigwi bo step nagano hinwi, and chwng hopeful tongo chini je demand rok amo chini students rok bai specially amo manwi thangano.